Mifaifim lawng tein an si lungfim Pathian biachimh dingah biangai kho bakmi a no tuk lomi a cang tuk lomi chan lai ling lawng te biakinn khat te Pathian bia nan ngeih hi cu khi a sunglawi tuk sunglawi taktak seh kan Pathian min thangṭhat ko seh. Lai lei i nan khua pawl hna khuate lei i crusade kan tuah tikah hi bantuk lu ṭhu lu su kha a um kho ti lo. Laitlang ah cun mino tete nanmah ṭhirual pa pawl kha an um tuk ti lo. Atu hen ah cun an um lo khi si. 14, 15, 16 pawl lungfim deuh lo pawl tete khi Ṭhutden phit khar fang khin an ṭhu nain Pathian bia ngai khua hau lomi. Cun tarnu le tarpa khin si, 60 cung deuh hrawng pawl khin si, cawl lo te kha cun ngai ve peng ko na khan ai cinken kho tuk lomi an si tikah tha khi a chia pah tawn. Nannih cu tha nuam tuk i Pathian bia cinken kho bakmi, cuai a thlai kho bakmi Pathian minung lawngte minung hi zat Pathian nih lam a kan hruai a kan pumh tikah lam a kan hruaitu kan Pathian a si. Kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Kan nazi ka zoh i khoika dah nazi oh khika khin um ti ka khin um i oh khika zong ah khin um si. Nazi hi phungchimtu nih kan herh ngaingai suimilam 8 le cheu a vun fai deuh vak i Pathian nih zeitin dik lam a kan hruai ning si lai i 8 le cheu si 9 le cheu fai deuh khi kan thlacamnak vun si pot seh law ti ei na nih lei hi tuan ah dawr khar si rua ti kha ka vun theih i 9 le cheu kan vun lonh deuh zong si le tam tuk lonh deuh lo ding khan thlacamnak vun ngei phot hna usih law nan dihlak cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan ngei. Kan i lawm tuk, a sunglawi tuk, sunglawi tuk in Pathian nih caan a kan hmantermi cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan ngeihnak kha vun chim ka duh. Cun ka hin KL lei in Daniel le a nau le zong nih hika i midang zong nih an rak zoh khawh ve nak hnga ding caah an vun kan bawmh i ka ruat tawn i kanmah hi kai Pathian bia ngaimi le thawngṭha chimtu mi thawngṭha chimmi hi maw a biapi deuh hnga khi ka hnu lei i media rak tlaimi kha ti na cu ka thla i kanmah lawng kan si cu mi hi sin lawng ah chim sing media thawng khan minung tampi sinah khan va kar ding ka si. Media hi hmanzia rak thiam ahcun a rak ṭha taktak i Daniel le nau le cung zongah kan i lawm tuk. Pathian nih hmang ko ti kha lawmhnak bia an sinah vun chim ka duhmi si. Siacun tuzan cu kan zan khatnak si i Efesa chung khan kan zoh hna lai. Keimah duh ahcun nan Bible kha nan i ken tawn lai i Bible bak kha na rin na kulh lai. Na Bible hi thiang tein chiah lo ding khan na rak i zuam lai. Na Bible a thian tuk ahcun maka kha a ṭha lo. Na Bible ah khan na duhmi paoh cu na suai lai lo, nan herhmi tete kha Bible bak kha na rin ko lai. A thur tuk si ahcun Bible thar kha na cawk ṭhan lai. Kum 5 hrawng tal cun na Bible hi thurhhnawmh kho dih lo. Thurhhnawmh ka ti tikah duh paoh i rin suai khi si lo khin a herh ning te khin hmah thah dih ṭial dih law kum 5 hrawng ah hin cun Bible thar i cawk ṭhan, suai ṭhan, ṭial ṭhan, kum 5 hrawng ah hmang ṭhan law bawngbi hmanh kan chan khat chungah zun kua hra cu kan i hruk cio lo mei mu. Bawngbi hmanh zun kua hra kan i hruk si cun Bible cu uk nga ruk uk kua hra tal na hman lo in a thi ahcun Bible hmang lo pe na si lai cu. Pathian min Pathian minung pawl a cheu cu kum khat Bible pakhat bak an i serh. Kum khat Bible pakhat devotion khan la an rel an relmi chung khan thluachuah an hmuhmi le thazaang an lakmi kha an ṭial, an ṭial, an ṭial. Kum khat ah Bible voi khat an chuah i an chuah dih khan makha Bible an relmi kha an hmang ti lo. A ruang cu na hmah thah ciami na rel ah khin thlarau thluachuah dang hmuh khawhmi dang khi a donh khanh cang. Cucaah ai ṭial tuk cangmi khi hman awk a ṭha tuk ti lo. Cucaah Pathian minung pawl cu kum khat ah Bible pakhat hna an hmang, kum hnih ah pakhat hna, kum thum ah pakhat hna an hmang. Cu i kan nih chan chan khat chung kum 20 le kum 5 chung na Bible pakhat kan hman ahcun hawi hman ning a si deuh rua lo hlah maw ti khi Bible hman ning ruahnak vun pek ta kan duh hna i tutan cu Efesa chungin Pathian bia hrawmh ding a si caah a zan khatnak si. Tuzan ah zan khatnak i Pathian bia hrawm kan duhmi hna cu Efesa dal khat caang khat in khoika tiang khin dah ka vun rel lai tiah cun caang sarih tiang ka zan khat si lai i caang khat in caang sarih tiang hi tuzan i Pathian bia hrawm kan duh hnga dingmi hna si. Zei khom selaw Bible ka vun rel lai i kan Bible relmi le tlaihmi hi ai lo cio lai lo. Ai lo cio lonak a ruang cu Bible ca hi a phunphun um i atu i ka rel laimi hi kanmah nih kan lehmi King James base in kan lehmi Bible cathar ka si. I kanmah lehmi zong hi a tling bik a ṭha bik cu si lo nain ṭhatnak santlaihnak a dang te kha a ngei ve. Atu nang nai tlaihmi ah khan ai lawh deuh lonak tete um sual salem kha nai chingchiah lai i cawnnak tuah na rak hman lai ti kha Bible kong ah vun hrawmh kan duh hna i caang khatnak in ka rel lai. Pathian duhnak in Jesuh Khrih apostle ah a cangmi keimah Paul nih Efesa khua ah a ummi mithiang hna le Khrih Jesuh ah zumh a tlakmi hna nan sinah ca kan kuat hna. Na vun theih ko lai dah tiah ka ruah i i Efesa khua ummi zumtu hna kha Paul nih a auh hna tikah mithiang hna tiah a ti. Jesuh Khrih ah zumhtlak a simi hna tiah a ti. Caang hnihnak Pathian kan Pa le Bawipa Jesuh Khrih sinin a rami velngeihnak le daihnak cu nan cungah um ko seh. Hihi Paul i a thlacamnak a si. Caang thumnak van ah thlarau thluachuahnak phunkip he Khrih ah thluachuah a kan petu kan Bawipa Jesuh Khrih i a Pa le Pathian cu thangṭhat si ko seh. Vawlei a rak ser hlan in kannih cu Khrih chungah a kan thim cang bantukin dawtnak in a hmai ah a thiangmi le soisel awk um loin kan um awk a si. Amah nih aa lawmh ningin le a duh ningin kannih cu Jesuh Khrih thawngin fapa sinak co dingin a rak kan khaukhih cang. A dawtmi fapa a kan cotermi, a dawtmi fapa a kan cotermi a liannganmi a velngeihnak cu thangṭhat ko hna u sih. A lianngan tukmi a velngeihnak ruangah a thisen thawngin amah ah khan tlanhnak le nawlbuarnak ngaihthiamnak kha kan ngei. Cathiang thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Amen. Tuzaan i Pathian bia hrawmh kan duhmi hna cu Our position in Jesus Christ. Jesuh Khrih i kan dirhmun ti khi tuzaan ah hrawmh kan duhmi hna si. Atu ka relmi Bible cacang hi thangzan zong ah duh ahcun hei nolh ṭhan khawh ka si caang khatnak in caang suihnak tiang kha. A ruang cu a bikin vun thim ka duhmi cu in Christ, in Him, Jesuh ah, Jesuh chung ah, Jesuh ah ti kha Jesuh ah ti kha atu tiang ka relmi khan voi nga voi ruk na hmuh lai. Maka kha Jesuh Khrih ah ti cu preposition mirang cun in him in Christ ti si. In him in Christ ti cu lai sau deuh in ka vun leh si cun Jesuh ah ti zong a si ko nain Jesuh chung ah ka ti lai cu Jesuh chung ah amah chung ah amah ah timi Jesuh chung i zumtu kan dirhmun i tuzan ah a zan khatnak ah hrawmh kan duhmi hna si. A zan khatnak Pathian mi hrawmh kan duhmi hna cu a position position ka ti duhmi cu kan dirhmun bawlung kan chuih tikah hey na position tlai position position thla kha back ummi kha back an um peng lai blender ummi kha blender ah forward ummi kha kha na position kha tlau lai ci na tlik lonak ding ah tli hlah ti position kan timi kha bawlung kan chuih tikah kan hman tawn ko kha na position kha tlau hlah na dirhmun kha i hngalh Jesuh ah kan dir tikah Jesuh chungah kan um tikah cu Jesuh chungah ummi vialte hi zeidah kan dirhmun a si zei bantukin dah Pathian nih kan hmuh ti hi tuzan ah thil panga a zan khatnak ah hrawmh kan duhmi hna si. Kan orhlei kut kan vun thlir tuah hna lai. Kan orhlei kut kan vun thlir kho hnga ma? Ka hnu nan vun ka zulh lai. Jehovah Pathian lawnglawng hi ka Pathian a si. Fapa ngeihchunte kha a ka pek i a khamh. Ka chungah thlarau in khua a sa i cuticun amah cun Pathian cu ka biak. Hallelujah. Kan kut kan ṭhum hna. Thlacamnak ka vun ngei ta lai. Hallelujah. Dawtu Pathian tuzan zong hi lawmhnak in kan khat na min thangṭha ko seh. Tisa minung kan si caah kan khuasak tin tuknak i kan lungretheihnak, kan thabatnak vialte a kan hrim kho i thlarau lei bianung ah lam a kan hruai kho ṭhan tu le kan thinlung vialte a khongmi a nemter khotu, a nemmi a ṭhawnter khotu, a ralchiami lawmhnak he caan a hmanter khotu Pathian, thinlung le thlarau vialte cungah nawlngeitu Pathian na min thangṭha ko seh. Tuzan na bia nolh le lechim in na um lai tikah biachimtu taktak cu kanmah kan si bal lo. Kannih cu na hmanrua sawhsawh kan si. Biachimtu le fiannak a petu cu Thlarau Thianghlim nangmah lila na si caah nangmah le nangmah lila i lang law, i phuang law, biathli kan theihter ṭhan law, Jesuh Khrih a ummi vialte nih kan dirhmun kan fianter ṭhan ko. Kan in biak, kan in lawm, kan in thangṭhat, lawmhnak he na sinah thla kan cam kan Pa, kan Pathian. Amen. Tuzan i nan sinah chim ka duhmi cu our position in Christ Jesus, Jesuh i kan dirhmun ti hi si. Hi cu kan hrawmh hna hlan ah tlawmpal te biahmaisa Efesa cakuat kong van hrawmh kan duh hna i Paul nih hin Khrihfabu sinah cakuat 33 a ṭial. Cakuat 33 a ṭial i Hebrew na rel si si ahcun 14 kan ti lai cu. Nan Hebrew cakuat hi cu aho nih a ṭial ti kha a fian lo caah a tlangpi thu in caṭialtu ho de si an ti tikah kan hngal lo ti khan kan va donghter ko i a cheu nih Paul si bak lai, a cheu nih Barnabas si lai ti an ti. A zei khom zei khom sehlaw Pathian nih thaw chuah hnawhmi a si phot i caṭialtu hngalh lomi ah khan a cang. Minung tampi nih cun Paul cakuat an ti nain direct in Paul nih ka ṭialmi si a ti lo caah Paul min ka bunh awk a ṭha lo i Hebrew cakuat telh loin Paul nih cakuat 33 a ṭial. Biakam Hlun na zoh siah cun Biakam Hlun i caṭialtu a biapi bik cu Moses a si. Moses nih Genesis, Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy uk nga a ṭial i Biakam Hlun i cakuat ca vial cauk vialte a biapi cemmi cu Genesis, Exodus, Leviticus, mah cu lak hmanh ahcun a biapimi cu Genesis le Exodus na fian le na hngalh a si cun Biakam Hlun khi na fiang dih tinak si. Bible ca a khi rak tlaih ahcun fian a rak fawi pah ko. Kan fian dih tinak cu si lo na a tlangpi thu i fian a haumi cu Genesis khin na fian bak a hau. Genesis a vun dih khin Exodus na vun fian a si cun Leviticus khi raithawinak tlangbawi rianṭuannak a si. Tikah Genesis, Exodus na fian ah khan cun Biakam Hlun a thahri hin na tlaih i Biakam Hlun vialte khi fian a fawi te. Biakam Thar kan rat siah cun Matthai, Mark, Luke, John khi Biakam Thar ah ai tel nain Khrihfabu a dir hlan, Jesuh a thih hlan a si caah Matthai, Mark, Luke, John khi Old Testament Biakam Hlun ah telh khawh a si. A cauk khan cun Biakam Thar ai ṭial nain a chung miru a cawnpiaknak le Pathian Jesuh nih a cawnpiakmi hna mipi Jew an sining, Jesuh nih a cawnpiakmi hna pennak kong a sining zoh tikah Biakam Hlun thawngṭha, pennak thawngṭha kha Jew mi hna sinah Jew a simi Jesuh nih a cawnpiaknak hna si caah Matthai, Mark, Luke, John hi Biakam Thar cauk ah ai tel nain a chung muru vun kher tikah Biakam Thar sinak a phan rih lo ti kha hrawmh kan duh hna. Cucu na run philh lo ding bak ah ka duh taktak mi si. Zan ah khan Cheras ah an chairman pa nih bia a ka halmi cu me hi Bible na vun chim lengmang tikah pastor te an rat lo caan ah kanmah pawl nih hin Pathian bia kan va chim tawn lengmang sakaw ningcang lo deuh in pei Pathian bia hi kan chim tawn pah ko lai hi zeitindah ruahnak na ka pek khawh hnga tiah a ti ka lehmi cu Matthai, Mark, Luke, John hi chim dingah ralrin a biapi bikmi cauk uk 60 le uk ruk kan ngeihmi vialte lak i a har cemmi cu Matthai, Mark, Luke, John hi si. Ma hi ti lo cakuat paohpaoh hi cu run la ko law ai ṭial ning bak kha a sullam a si ko caah run ṭih duk tuk hlah. Amah belte biakam hlun na lak tikah khin biakam hlun na chim a si siah cun Jew mi hna sinah Pathian ai phuannak a langhnak a si ti kha philh loin na chim siah cun na tlau lai lo tiah Cheras kan chairman pa kha seherh bu te khan thazaang ka vun pek. Cucaah cun Biakam Thar i Matthai, Mark, Luke, John chungah khin Jesuh nih a cawnpiak hna hna kan zoh tikah pennak thawngṭha a cawnpiak hna i a cawnpiakmi hna minung hi Jew an si, Gentile an si lo. Mah zongah khan Khrihfabu a dir rih lo. Jesuh nih ka Khrihfabu ka derh lai a timi kha Matthai, Mark, Luke, John ah a derh rih lo. Khrihfabu um rih lo, Thiang Thlarau zong zumtu a simi vialte kha an rak co rih lo, Khrihfabu timi a um hlan a si. Cun a cawnpiakmi a mipi vialte hi Jew mi an si. A rak cawnpiakmi hna thawngṭha zong in nih khamhnak thawngṭha si loin pennak thawngṭha si. Kannih cu pennak kha rak kamhmi kan si lo. Pennak thawngṭha, van pennak le Pathian pennak, Bawipa nih Jew mi a rak kamh hna lio ah kannih cu biakam lengfa kan si, khual kan si. Cucaah Jew mi a cawnpiak hna lio ah Gentile an rat ve tawn tikah uico pawl, uico rawl pek caan a cu ri lo a rak ti hna nak ka si. Cucaah Matthai, Mark, Luke, John na rel tikah ralrin tein rel a biapi. Cucaah tuzing zongah Bawipa thlacamnak kan ngei kha vancung khua ummi kan Pa na pennak tlung cang ko seh ti kha kan hnulei cheraza khan an ka hal ni zan ti ni ah khan kan cam awk sama si lo ti kha kan hnulei ah khan an ka hal i ka lehmi hna cu Bawipa thlacamnak hi Khrihfabu sinah pekmi thlacamnak a si lo. Jew pennak a hngakmi hna sin i Jesuh nih thlacamnak a cawnpiakmi hna a si. Chim kha a sual lo. Bible a si caah na zah kha ṭha tuk sinain Khrihfabu a simi a piangtharmi hna thlacamnak tu cu a si hrimhrim lo ti kha kan hnulei zan ah khan ka leh hna. I Khrihfabu tampi ah Bawipa thlacamnak kha an hman tawn lonak a ruang cu Matthai, Mark, Luke, John ah Khrihfabu a rak dir rih lo caah vancung khua ummi kan Pa na pennak tung cang ko seh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna zet te hin kan ngaithiam ve tuah ti hoi hna cu velngeihnak chan thlacam a si lo ti kha voi tampi online zongah nan rak theih cang ṭheo lai te ka zum i vun hrawm ta kan duhmi hna cu Biakam Thar kong kha vun chim ka duh bia ka si. Matthai, Mark, Luke, John a dih khan a tangmi cakuat vialte a tam deuh khi Paul ṭialmi lawngte si. Peter nih a ṭialmi um ve, James nih a ṭialmi um na, an ṭialmi kha tlawmte, John nih a ṭialmi um na, an tam tuk lo. A bik cu Paul nih a ṭialmi lawngte hi Khrihfabu nih kan i dirpimi kalning zumhning cu Paul kaan a chuakmi biatak hi an si. Biakam Hlun ah Moses, Biakam Thar ah Paul mah pahnih cakuat ṭialmi hi na fian bak a si cun uk 60 le uk ruk hi fawi tein fian khawh a si ti kha Bible fian ning kong vun hrawmh kan duh hna. Cu Paul nih a ṭialmi cakuat lakah Efesa khua i ca a kuatmi hi cakuat biapi bakmi si. Nizan ti ni kan hnulei tiang i Pathian bia kan chimmi Galati ah khan Paul nih a cuai a thlai cemmi cu nawlbia le velngeihnak zumhnak in maw si maw tuahnak in si zumhnak le tuahnak ka cuai a thlai peng nawlbia le vel kha nawlbia le biakam kha cuai a thlai peng i cucu Galati chungah nan rak ngaih cang i a lian pa hna cu nihin kha ni na rawl kan ei tikah a vun kan hrawmh i keimah nakin a fiang deuh ah kai lawm taktak a lian pa cia felfai tuk in pe na rak ngaih hi ka ti a rak fiang ngaingai caan na pek in na rak ngaih ahcun tampi na fian lo hmanh ah zeimawzat cu na rak fiang ko men lai i nawlbia thawngin zeitik hmanh ah khamh kan rak si lo Laimi nih kan i buaipi cemmi cu nawlbia tuah tuah hlah tuah tuah hlah timi tangah caan sau tuk kan um i mah nih khan kan i lawmhnak vialte a kan firpiak dih. Mah nih khan mifir a kan lawhter dih. Mah nih khan mi bon lo a kan lawhter dih. Biakinn kan rat tikah phuhrung de du khan kan um i lawmhnak kan ngei lo. Kan i lawmh lo tikah hla kan sak zongah hin kan huam huaha lo. Thla kan cam zongah kan ka ang na ang lo na peng kan rak sinak hi kanmah camipuai a si lomi kanmah nih kan tuah awk a rak si lomi nawlbia kha an rak kan khinh peng caah hohmanh nih nawlbia kong ah khan an rak kan phoih piak fian lo caah khan nihin ni tiang Laimi Khrihfa hi kan i lawmh ding ning tawk in kan i lawmh lonak le khamhnak a co ding zat tawk in khamhnak kan co lonak kong kha Galatia kan vun hrawmh hna i atutan i Efesa in ka vun thawkmi hi Efesa cakuat chungah hin a biapi bakmi cu Khrihfabu kong a si. Khrihfabu kong a si ka ti tikah zumtu a simi a piangtharmi Jesuh nih ka derh lai timi Khrihfabu hi zeitindah Jesuh ah dirhmun a si ti hi fiang tein a langhternak cakuat a si. Efesa hi Rome nih colony necheh a tuahmi a ukmi lakah hin khuangan bakmi si. Khuangan taktak a si, khualian ngan a si. Sipuai tama mirum tampi an um. Mirum umnak i sifak tete biatak ṭanh hi a rak har ngai cu. Sifak tete khua i khuate i Khrihfa si kha a har tuk lo. Mirum khua i sifak tete i Pathian biatak ṭanh hi a har ning a phundang ngai. Efesa khua cu khuarum tuk a si, mirum tuk an si, mirum tam tuk an um, sipuai tam tuk an tuahnak a si. Cu pinah zei a umnak dah si tiah cun Dinah timi pathian a umnak si. Dinah pathian nu a min ah Dinah si. Cu Dinah i a sinak cu pathian a si nain pa si loin pathian nu, nu pathian umnak si. Siasal an biaknak ah minthang taktak vawleipi a hnin dihtu Dinah nu pathian, pathian nu na ti lai ma, nu pathian na ti lai dah. Cu nu nihin ni kan i kan biakmi pathian cu pa kan ti cu mu. Ani Dinah cu nu a simi pathian ka si. Cu siasal biaknak cu a min a thang. Khual a tlawngmi vialte kha cu Dinah Pathian sinah cun kal a si. Temple prostitute khan rak um i temple ah khan hlawhhlangmi an rak um. Hlawhhlangmi tampi nungak kha tam tuk an rak chiah hna i Dinah Pathian va biak pah ahcun makha temple i ummi nu pawl he khan nupa sualnak va tuah kha si. Cu nupa sualnak na tuahnak cun Pathian nu he khan nan i pehtlai tinak khi si. Cu tikah mirum vialte i nuamhnak le biaknak ah ka kal ti i va biak phun i nupa sualnak va tuah chihnak a si tikah mi nun ka ai hip taktak i minthang khualipi bak ah Paul nih a rak derhmi Khrihfabu si. Hei tuak hmanh u law cu lak i Khrihfa si cu har ngaingai. Nanmah Malay he zong hin ai lo pa i Malay ah cun pakhat pa nih timi cu hikan kan biakinn si a kam te ah hin ar inn si tiah a ti. Oh, ar inn pawng te hna Pathian thangṭhat cu thil har ngai khi si cu nan nih cu nan va hmuh lengmang tikah a cin nan va pa i ai ziak deuh. Hika bak i hallelujah te ve khat lei ar inn si hna cu thil lak lo ngai khi si. Tukforhnak ah lu a foi te. Helh a hau lo hei ko i khuaka poah ah um khawh dawh khin boruak an ka chim. Aw, a si ngai tak. Cu lak zong ah cun a tlumi zong a kal balmi zong tampi rak um ziar u law minung cu ho nih dah chim khawh. Nan Pathian bia va um tuk ca hin nan va kal theng lai lo tiah kan zumh hna. Hallelujah. A hlan tu ahcun kal pah dawh zong rak um hna selaw hngalh lo. Zei khom siseh law khakha cu a kan hngalh lomi thil si va chia ta ko law. Kha bantuk sualnak a tam tuknak hmun, siasal biaknak hmun, mirum lak i tai sifah ngai ṭung, thla cam peng, sifah tuk ṭung, hawi phak lo hi a rak har ngai. Cucaah Paul hi thong a tlak bu te khan ca kuat cakuat a ṭial i Efesa zumtu vialte kha thazaang a pek hna. Cu siasal i siasal biami hna an khahnak le mirum pawl vialte chung an lehnak hmun ah cun Paul nih thawngṭha chim i velngeihnak thawng in khamh kan si timi thawngṭha chim tikah maka velngeihnak thawngṭha nih khan Efesa khualipi kha a hnin ciammam i ziah bialo si ṭung velngeihnak thawngṭha thawn khamh si timi hi kan theih balmi thawngṭha si ṭung lo a hninh ciammam i a vun hninh tuk tikah khan velngeihnak thawngṭha thawngin khamh ka si a timi hna kha zumlotu nih hrem an vun thok hna i an vun hrem hna i makha hremnak lak i ummi pawl kha Paul nih ca a kuatmi hna a si ti kha a tuanbia cakuat paohpaoh nih hin background tuanbia a ngei dih. Zeiruang dah Paul nih Efesa khua ca kuat? Zeiruang dah Paul Paul nih Timote ca kuat? Zeiruang ah dah Thessalon ah ca kuat ti hi ruang a ngeih dih caah tutan chung i Pathian bia ka chim lai nak ah hin Efesa khua kha na mitthlam ah na cuanter peng lai. Sualnak a tam ning na philh lai lo, hremnak a tam ning kha na. na philh lai lo. Zumtu an si a fah ning le zumlotu an rum ṭung ning, mirum hna lak i kan i an ummi Pathian kan bia hei ti ṭung i hei sifah ngai, retheih ngai, hremnak ton hi fian a har ngai cu. Pathian minung hna khatluk i mirum pawl le siasal a biami hna lak i zumh awk tlak te ummi pawl hna sinah zeitindah Paul nih thazaang a pek hna ti cun Jesuh ah nan dirhmun hi i philh hlah u tiah thazaang peknak in cakuat dal khatnak hi a thok. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Khrihfa hi thazaang kan i pek tikah kan hmuh te lai mi in thazaang kan i pek caan zong cu um nain kan hmuh te lai nak nakin Paul nih thazaang a pek tik hna ah thazaang a pek hna ning hi an si cianak cungin thazaang a pekmi hi a tam deuh. Nan vun thei fiang ma thei fiang lo dik ka chimmi hi ka vun nolh le tahchunhnak ka vun chim hman lai i tanga hi Thantlang Farawn ah siang ka rak kai. Ka u le hi cawng sian ṭuan i Hakhan ka va kal i tanga ka kai cu ka kum kha hei khanh hmaan law ka lung biatak tin a leng ka lung a leng taktak i tanga cu ka ral ṭha pah cang. Keimah lawng khua le khua kha khualtlawng ngammi khi ka si cang i ka u ka timi cu ka ngai tuk, inn lei ka ngai tuk i na ka tlunter lo ahcun lo nan kal kar ah Hakha lo diam keimah lawng ka tlung lai tiah ka ti. Cu tikah tlaihnak i a ka hmanmi cu kha i hne law kum khat chung Faro nih tanga na lim si ahcun ṭhal ah Aizawl khualipi ah kan kalpi lai ti. Aizawl cu a nuam tuk in Mizoram i khualipi bik a si caah Laitlang khua, Thingtlang khua cun ai dawh bik a si. Aizawl khualipi ah kan kalpi lai tiah a ka tuahpiak te hnga dingmi khan a ka hnemh i maka kha Aizawl khualipi kal lai ding khan kum khat chung bak Thantlang Farawn ah tanga ka kai. Siangkhar sia zei ne mam Aizawl kalpi la kalpi lo cu campuai di khan ka thil kai tom i cawleng cungah ka chuan i Thantlang ah ka tlung. Mah lio cu cawleng an rak kal si mu kan nih lio cu Thantlang le Thantlang Farawn khi cawleng an rak kal si. Cawleng in ka thil a ka tom i inn lei ah khan ka hung tlung. Zeidah ka chim duhmi si cun kan fale an ṭah tikah kha ka fa ṭap hlah, motor kan cawk piak lai kan ti. Vanlawng kan cawk piak lai kan ti. Kan ti taktak lo hnga dingmi khan kan hnemh hna. Khrihfa hi Pathian nih a mithiang hna hmangin a kan hnemh tikah kan si lo dingmi pi khin a kan hnemh lo. Kan si cangmi zia ma cucu na si nai hngal lo maw, ma cucu na si nai hngal lo maw tiah a si laimi nak nakin kan si cia nak hngalhnak in Bawipa nih a kan hnemh tawn. Hallelujah. Tuzan zongah hin na si te lai dingmi Bawipa nih an tuah piak te hnga dingmi khan thazaang peknak kong khi si loin na si cianak nai hngalh lomi kong kha ma cu na si kha nai hngal lo maw, ma cu na si cu nai hngal lo maw, ziah ma cu na si kha nai philh ti na si cianak hmang khan thazaang peknak cakuat a si ti hi hrawmh kan duhmi hna si. Amen. Nihin ah thawngṭha chimmi ka ngaih tawn tikah phaisa, na phaisa bawm kha vun chuah law na phaisa bawm kha vun i tlaih law a chung a um lo zongah thla ka cam lai i na vun kau lai, phaisa um lai hei ti bantuk mu. Bawipa nih an tuah piak lai timi biakam khan zumtu hi tampi kan i hnem i a cang taktak mi zong cu a um men lai nain a tam deuh cu a cangmi nakin a cang lomi lawng te si. Paul nih zumtu mithiang hna tha a pek tik hna ah hin Bawipa nih cucun nan tuah piak lai, fel tein um ahcun cutin nan tuah piak lai, felfai tein thla na cam ahcun cutin nan tuah piak lai ti khi si loin Jesuh na dirhmun hi ma cu si kha nai hngal lo maw, ma cun na si kha nai hngal lo maw, ziah ma cun na um ti tu khan Pathian nih a mithiang hna hmangin tha a pek hna. Kan fapa pakhat hi khual ah ramdang ah Bible siang a kai ve i a kal lai ah bia ka cahmi cu tha ka pekmi cu khah ka fa, nang cu fapa upa bik na si i zeidang zeidang kha cah ding kan nei lo, thawngṭha ka chimnak ah ka bawm law ti ka duh ka ti. Zeitindah na ka bawmh lai seh tiah cun thawngṭha chim na thiam na thiam lo le kha a biapi lo, ka pa hi Pathian rian a ṭuanmi si, phung a chimmi a si, macu fa cu ka si ti te kha vai i philh la lo, ma cu te cu na ka bawmhnak vialte lakah a sang bik si. Na pa pastor ka si le na pa Pathian rianṭuan ka si te hi i philh bak hlah ma cu te cu ca kan duhmi si tiah ka ti. A va kal i phone a vun kan chawnh a timi cu ee ka pa Bawipa ṭha mi zeimaw nih an theimi tete hna an um tikah aw anih fa maw na si an ka ti i an vun ka hmuh ning khi ai phun dang i mah nih cun ralrinnak tam a ka pek a ti. A nau le phone a chawnh hna hin ka pa le ka nu maw an thangchiatter sual hna lai ui ci, ralrin tein, ralrin tein tiah an ṭa nih cun a nau le vialte kha phone a chawnh hna. Tahchunhnak ka vun lak tak duhmi cu zei khi a si tiah cun cutin an um ahcun cutin kan tuah piak hna lai ti khan ka fale tha ka pe hna lo. Bawipa vel thawngin Pathian rianṭuan tu innchungkhar kha kan sinak kha nan kalnak kip ah i philh hlah u, nan sinak i philh hlah u ti kha thazaang peknak ah ka hmanmi hna si. Minung hi voi tampi cu kanmah le kanmah kan i hngalh lo caah hin kanmah he ai tlak loin kan nung peng. Mah cu a poi takmi si. Nu nih pa bantukin kan um, pa nih nu bantukin kan um. Nu kan si kan i philh, pa kan si kan i philh le a poi taktak. Cucaah ni na a cheuh timi le a cheuh i a letalam cu a su ka ti hnga maw? Ningcang lo i khua kan saknak hi nu nih nu kan si kha kan i philh i pa nih pa kan si kan kan i philh. Patung nih patung kan si kan i philh i nutung nih nutung kan si kan i philh tikah thil ai nin can tawn lonak a ruang a si. Mah le mah i hngal hi a rak biapi. Kalaram siang kan kai ah hawihlei khuaruat cu ka si hrim lo nain kai philh lomi cu mi zeidah ka si, nga biatu le ti ka philh bak lo. Mi zeidah ka si ti lawng ka philh lo. Kalaram kan kai tikah ka chung le nih phaisa tlawm tein ka kuat zong ah hin aw kannih cu misifak tuk kan si i mah phaisa hi ka hlo awk bak a si lo ti kha ka hngalh. Zei nih dah phaisa a ka hlohter lo te cun ka bawa kha zi kan innchungkhar kha sining kha philh lo tein ka kal caah phaisa ka hlo lo. Hawi bantukin leng ah chuak in lakphak ti le fu le ei ding phunphun ka ei lonak hi misifak fa ka si le pastor fa ka si kha kai hngalh caah dai tein sianginn le einak le cacawnnak khan lawng ka hlat i kum riat chung Kalaram ah siang ka kai. Ramdang tete khual kan tlawn ah hin inn ṭha ṭha i an ka kalpi zongah ma hi ka inn si lo, ka ram si lo, kei ka khua cu ke ai ve si. A rauh hlan ah ka kir lai i ngapih le pe ka ei ṭhan lai ti kha ka philh lo, ka philh lo, ka philh hrim. Khuazei ram ka kal zongah khuaika dah ka rat, kan inn kha zei dah si, zei a tuahmi dah si ti kha ka philh lo, ka tlau lo. Inn ṭha nih a ka tlauter lo, lo ṭha nih a ka tlauter lo, rawl thaw nih a ka thleng lo, thil ṭha nih a ka thleng lo, zeihmanh a ka thleng. Ka sining kha ka philh lo i cu ka sining ka hngalhnak nih cun ka nun tampi a cawm. Cucu Paul nih a hmanmi si. Jesuh ah nan sining hi nan i hngal sual lo dara ti hi tuzan ah hin Jesuh i kan sining hi vun i ruat ṭhan hna usih law Jesuh ah kan dirhmun kan i hngalh bak ahcun cu kan i hngalhnak nih nun thiamnak a kan pek ko lai. Hallelujah! Hallelujah! Asiahcun Jesuh ah kan sinak kha pakhat hnu pakhat in vun zoh tuah hna usih. Dal khatnak, caang khatnak kha Pathian duhnak in Jesuh Khrih apostle ah a cangmi keimah Paul nih a ti. Efesa khua i a ummi mithiang hna le Jesuh Khrih ah zumh a tlakmi hna tiah a ti. Efesa khua i a ummi mithiang hna ti. Mithiang ti cu kan zaten kan hngalh i mithiang ti cu a definition na zoh si cun a dang te thleidanmi mithiang. Efesa khua ummi zumtu vialte hi Paul nih mithiang tiah a auh hna. Zei ruangah dah Paul nih mithiang tiah a auh hna? Piangthar paohpaoh hi mithiang kan si dih. Hallelujah! Hallelujah! Na pianthar bak si cun mithiang bak na si. Na duh zongah na thiang, na duh lo zongah na thiang. Pa nih an hmuhnak ah mithiang na si. Mah ca cun thla na cam tik zongah hin na sining hi aupi lengmang lo. Bawipa, Tuzan i na sin i autu hi na mithiang ka si tiah thla na cam lai. Amen. Cu mithiang Bawipa nih mithiang a kan timi pa cu Bawipa kei cu misual ka si, misual na fapa, na fanu thla ka cam tiah ti hlah. Bawipa nih an hmuh ning tein le Bawipa nih an ti ning te hin kei cu Bawipa na mithiang ka si ti hi na philh tawn lai lo ti tu zan ah hika mithiang a timi kong ah vun hrawmh kan duh hna. Efesa khua ummi Pathian mithiang hna Jesuh Khrih ah zumhtlak a simi hna tiah ti. Who are faithful in him, who are faithful in Jesus Christ. Jesuh Khrih ah zumh a tlakmi hna tiah ti. Khoika dah zumh kan tlak ti cun khoi dah zumh kan tlak? Amah Jesuh Khrih ah zumh tlakmi kan si. A pakhatnak ah hrawm kan duhmi hna cu we are faithful in Jesus Christ. Jesuh Khrih ah hin mifel bak ah Bawipa na kan cohlan. Hallelujah. Hallelujah. Vawlei ah na fel lo nain Pa nih cun Jesuh ah khan mifel tiah a kan cohlan. Mifel a piangtharmi paohpaoh hi Jesuh ah mifel kan si. Ka pa hi fachimh thiam tukmi si. Zeitindah ka chimh ti cun ka fa keimah hi pa upa bik ka si. Ka fa nang cu ka fapa upa bik na si. Ka rian ah ka changtu ding na si. Kan dawt tuk i na fel tuk fawn a ka ti. Ka fel lo nak khan na fel tuk a ka ti lengmang tikah fel lo kha ka ṭih tuk. Mah khan ka aa nih chet vialte kha ka hngal sehlaw na fel lo tuk nak fapa sual na si tiah ka ti sehlaw sual kha ka ngam tuk lai. Sinain ka pa nih na fel tuk, kan dawt tuk, ka chimh na ngai tuk tiah a ka ti peng tikah a nawl al kha ka ti chin lengmang. Hallelujah. Kan fale pawl khi a fel theng lomi zong khi ka fa na fel tuk, kan dawt tuk tiah na dawt hna ning khi langhter lengmang lo, an fel thluahmah ko le. Na vung ṭin in na molh tuk a, thaizang hung ṭin in na hrut tuk a, tlawmpal nung re cio cio pi aw na ti a phun phun i na ti a si sia cun na fa kha a ngong chin lengmang la. Kan nih lai lei nu le pa kan rak fim lo ning kha ka ti. Mei cungah fithul kan ngei i kan hung ṭin i a fel lo deuhmi paoh cu makha sapherhnak a hmanmi kha sapher um lo fate kha an lak a fale tuknak a hman, sapher um ahcun sapherhnak a hman. Lailei kan fale nu le pa rak chimhhrin ding kha hi tluk kan fimmi hi kan rak fim tuk a, kan rak fim tuk. Makha nu le pa tangah ṭhan ah khan cun rak hruh dih awk kan si nain kan rak fim tuk. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Kan hung ṭin ah khan ah an hrin cia cia mi fa kha na hrut tuk ah tiah kan keng an kan bengh cu. Sianginn kai lai ah ka nu cafung um lo tiah na hrut tuk ah an kan ti ma, hruh tuk bu cun sianginn an kan thlah. Kan va kal i kan sia te zong nih cun na hrut tuk an rak kan ti hoi. Kan hngawng vun kan check a thur deuh tikah na hngawng ah hin kha chuan i cing sur a ṭha nga an kan ti. Kan saman kan thlei i blackboard ah khan kung e keng e kung e keng ti an kan suk cu. Mah khan sia kan rak hruh, kan rak hruh la lo lo. Pathian a ṭha tuk. Atu chan cachim cu siate nan don hna, oh na ra maw, na fim tuk an ti, mifim ah na ruat. Siate nih an conglawmh hna, an ṭin sin khan ka fa na fim tuk an ti tikah mifim ah na ruat, an fim chin lengmang, an fim chin lengmang. Fanu le fapa kan chimh hna bantukin Paul nih Efesa khua zumtu vialte hna kha Jesuh Khrih ah zumh awk a tlakmi hna tiah a ti. Efesa khua i member zumtu vialte hi zumh an tlak dih lo cu cio ah kanmah cio bang an si ko cu. Sinain Pa Pathian nih Jesuh ah a kan hmuh ning kha dawkaw a chimh ṭhanmi hna si cu. Pa Pathian nih Jesuh ah mifel bak zumhtlak i an hmuhmi hna minung nan si hi maw i philh lai u ci. Pa Pathian nih an zumh tuk hna i zumhtlak i an cohlan hna bantuk hin hi Efesa khualipi ah hin zumhtlak in fawh nan nun lai hi. Zumhtlak in nan nun caah Pa nih zumhtlak an tinak ah si loin zumhtlak in cohlan nan si caah zumhtlak in nun ve awk si lo maw ti khi tha pek ding hna si. Hallelujah! Hallelujah! Oh, Paul nih a thu san tuk in a hmanmi cu Jesuh Khrih ah, Jesuh chung ah ti hi a hman zungzal. Vun fianter ka duhmi cu in him, in Christ ti kha na Bible ca kha vun zoh law zeitin dik na Bible nih a hman cu ka hngal lo i hika hin anih hi Bible he note he kai ka vun duh i na vun kan rel piak hnik caang khat te kha zeitindah Lai nih ti ve hnga, ai khat hnga maw? Caang khatnak te kha zaangfahnak tein. Oh, oh, makha te kha. Pathian duhnak in Khrih Jesuh lamkaltu a simi keimah Paul nih Efesa khua i a ummi Pathian mi hna, Khrih Jesuh chung i nan nunnak ah zumh awk tlak in khua a sami hna ca kan kuat hna. Jesuh Khrih chung. A vun khen ngai i Jesuh Khrih chungah Pathian Pathian mithiang ti tu kha Pathian mi hna tiah ti i Jesuh Khrih chungah a timi kha cu vun khen a ṭha i zumtu vialte khoika dah kan um te cun Jesuh chungah kan um. Bible nih hin a duh paoh khan khel nih khan a chim i a caan ahcun zumtu hi Jesuh chungah um in a kan chim. A caan ahcun Jesuh kha kan chungah a um in a kan chim. A ruang cu kai vun ralrin deuh khunnak cu nizan i khi thawngṭha kan hnulei hrawng thawngṭha kan chimnak khan ziah sianghawi cung tum nih Jesuh Khrih thlarau cu kan chungah um a ti ṭung i zeitindah Jesuh cu van ah cun um khawh ning si ti kha an i debate kha ka theih tikah khan khi phungchim ti khan fian deuh te khin chim a hau rua ti khin ka vun ruah i voi tampi cu Jesuh kha kan chungah a um a ti, voi tampi cu kanmah kha amah chungah kan um a ti. A sullam cu kan i tak tinak khi si ko cu. Ṭhen awk ṭhalo khin thiam kan tah tikah la pakhat kha a chungah luh chel, a chuah chel, a chuakmi kha lut, a lutmi kha chuak. Thiam kan tah tikah lut le chuak ai thleidan bantukin a caan ah Jesuh kha kan chungah um in a chim, a caan ah kanmah kha a chungin um in kan chim. Kan i tak, ṭhen awk kan ṭhalo, pumkhat kan si tinak a si. Tahchunhnak ṭhingpi ka vun chim si ahcun Mizoram i kuli a lekmi hna i an tuanbia tahchunhnak ka vun tahchunhnak ṭhingpi ka vun hman lai. Mizoram ah kuli an lek i lam an rak co i deu ah khan banhla kung in inn an sak. Banhla kung in inn an sak i a cungcih zong banhla kung, an i phahmi zong banhla kung. Meh an ngeih lo tikah makha zan kha banhla a chung a nomi kha an cik an cik i ngapi he an kio. Pakhat pa cu a it i deu chungah cun banhla kung kha nang zong ka chungah na um, kei zong na chungah ka um tiah a ti an ti. Amah cu evangelist nih an chimmi tahchunhnak thing ka vun hlan i a thiam tuk. Makha kuli lekmi pa kha a chungah zeidah um ve? Banhla no zim a um. Amah zong kha khoika dah um? Banhla kung in sakmi inn chungah um. Makha pa kha banhla chung zongah um, banhla kung chung um. Amah chung zongah banhla kung a um bantukin Jesuh zong kan chungah um in a chim, kanmah zong a chungah um in a chim. Efesa in cun zumtu vialte hi amah Jesuh chungah kan um i Jesuh chung ummi paohpaoh hi Pa nih zeitin a kan hmuh tiah cun zumhtlak minung bak khan a kan hmuh. Hallelujah! Zumhtlak in cohlanmi kan si caah vawlei ah hin tah Pa nih a kan seihchiah bantuk hin zumhtlak a kan hmuh bantuk hin zeitindah kan nun ve awk si ti hi kan dirhmun Jesuh ah kan dirhmun kan i hngalhnak nih vawlei ah tlonlen zia kan thiamter ko seh. Hallelujah! Hallelujah! Jesuh chung um cu zeidah si hnga ti kha na fiang sual lai lo i tahchunhnak ṭhing ka vun hman lai. Adam le Evi kha sualnak i an tluk tikah Pathian nih tuu a thahpiak hna i Evi le Adam kha tuu pha chungah a rawn hna. Evi le Adam kha khoika dah an um tiah cun tuu pha chungah an lut. Tuu pha chungah baptisma an co. Tupa chung i Evi le Adam an i hrol tikah hei zoh tikah khan tu he bak khan an i lo. Cu bantuk cun Jesuh chungah a ummi paohpaoh hi Pa Pathian nih mifel zumtlak bak ah kan ruah. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Adam le Evi kha an rang lo nain tuupha chung i hrolh an si tikah Bawipa nih a rang in a hmuh hna bantukin kanmah zong kan fel lo nain Jesuh chung i kan um ve tikah Pa nih zumhtlak in a kan hmuh. Zumhtlak in Pa nih a kan hmuh caah nang le kei zong vawlei ah hin zumhtlak tein kan um ve awk a si. Zumhtlak tein kan um caah Jesuh ah zumhtlak in a kan hmuh khi si loin zumh kan tlak hlan ah khan zumhtlak in a kan cohlan cang caah zumhtlak in kan nun awk tu cu si. Hallelujah! Voikhat cu pakhat pa Zutama camping a kai i ai thlennak kong tete ka vun khan hmanh lai. Pathian bia cu kan vun chim i annih hi misual ngai si. A sual ning hi a phundang i inn duah te hna hmang. An khuami in an tlaih caah khan a kang lo i si. Hreitlung ai lak i inn tung te hna hau hmang mi si. Kan sual pa cio ko nain inn tung hau cu kei cu khe a sung tuk ka ti ani cu hreitlung ai lak i cheih ngam mi si. Paniam pataw pasual bak si. Pathian bia vun ngai i siapa na chimmi vialte ka theih dih. Ka fiang lo ti ning ani hrawng ah khan a ra i siapa kanmah bantuk hi Pathian nih cun a kan ngaithiam kho taktak hnga maw tiah a ti. Nanmah bantuk kanmah bantuk lusu lumei ca cun pei Jesuh cu thih cu ka ti. A ra ṭhan i kanmah bantuk hi a kan ngaithiam kho taktak hnga maw? Kanmah ca cun pei ngaihthiam ding ah cun a rat cu tiah ka ti. Mah ka chim cia ṭheo kha ka nolh lengmang i zan ah a pa he camp kan tuahnak thlang ah khan thla an cam i a nun ah Pathian nih rian ṭuan i put ai thleng i a fiang tuk cang ee ti. Zei ruang ah dah ai fian cun na zia ngol na ṭhat lonak vialte kaltak tiah thawngṭha kan chim bal lo. Hihi na ṭhat lo bu hin Bawipa nih an dawt tuk, an dawt ṭhiamṭhiam. Kanmah te hna kan daw kho ma daw nanmah bantuk kanmah bantuk lumei lusu a kan dawt tiah dawt tlak lo an dawt ti ka chimhnak kha a fiang i put tiah Bawipa dawtnak a theihnak nih a nun dawh lo vialte kha a ngaltak atu cu ramdang ah me special si. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Dawt awk tlak lakin kan i ser ta lai cu hnu ah Bawipa nih kan daw seh ti hi khuachia rianṭuannak khuachia hlennak bak si. Zeitik hmanh ah dawt awk tlak in zumh tlak in na um kho hrim hrim lai lo. Zeitik hmanh ah na thlarau lei in na rim a hmui kho lai lo. Kan rim a hmui lo lio caan ah, zumhtlak kan si lo lio caan ah, dawttlak kan si lo lio caan ah a kan dawt, keimah hi ma a ka dawt ve. Dawt hi vawlei cung lakah a hmual a ṭhawng cemmi si. Dawt cu pa zong nih kan celh lo. Nan kan zumh lo ahcun kan nupi le nih kan san law. Kan liang te khi tlaih ila nan mitthli te khi kan thlak hmanh u. Eh, kan i ngerh nguai di la kan chelh lai la. Ah, mak mak khama pin le mo hmun phia la ko lo kan tu hmanh u. Nan mah pawl hmun phia tuk tham cu tin kan rek nga cun na huam chung kan tu. Hmun phia tuk te hna, hei kheuh hnik te hna kha cu pa simi po ca zeihmanh si lo sinain kan liang te tlaih law ka ṭa nangmah lawnglawng ka zeizong na si ziah zu na ka din piak dih tiah vun kan kup vun i ṭahter law a kan therh dih la kan kusik siam kai dih la eh dawt cu dawt hi ahohmanh nih kan celh lo dawkaw. Dawt cu kan celh bak lo. Dawtnak nih hin thinlung vialte a khuai dih. Hallelujah. Makha Pathian nih ai thimmi si. Pathian nih hin mu zu kan din ah hin kan kut hi a chem khawh dawkaw na kut a bulter khawh. Tahchunhnak ah khaini na hmawm ah hin hika hin awng lakin na tuah khawh. Nan makha lam kha misual cawnpiaknak lam a si caah ai thim lo. Pathian nih ai thimmi cu a sual bak komi kha dawt rang in va khuh i keimah hi ma na ka dawt ti celh bak lo dawtnak ruang nun thlen kha dawtnak Pathian nih misual thlennak i ai thimmi lam a si. Hallelujah. Hallelujah. Voikhat cu khua pakhat ah pa ṭhawng tak pa buai. paih an tuah hnik i a buai hna paṭhawng cu mu pader ca cun an ṭhawng tuk cu. Paṭhawng cu an vung buai hi ti an ti ahhin pathum kan i hlonh ko cu. Eh paṭhawng le pader cu kan i dang tuk. Paṭhawng cu thin an vun nam ni khi pahra zong tawn vuahmah khin an kan nam ko. Santlai lo thatham cu oi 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 kan ti kan mah le kan mah kan i kal le kan tlu ko lo. Paṭhawng tak pa kha buai an khua vialte kha paih tuah kho lo khan buai dih hna. Hna hnok tuk. An tlaih len ah panga nan tlaih ah khin a thek dih hna. Ka zawn ah khin nungak dawh te hmursen si ei thuhmi te ṭhu cu puan te khai a ṭa cu si kaw zeitluk a buai len zong ani ca hna khi ngam a ka ṭhi lo hna ngam te lum le khi hawi le khan ṭhu ma kha dawt bik mi si ti kha mi nih chim hna ko an va ko sui na ṭa khi va thlo kan cel ti lo khen ti a ṭa cu va kal i a keng te kha ti tin a ṭa te te vun zo Ra tuah ti. Panga nen dawh kho lomi cu a tlaih zong te a kut te khin ti khin a ti. A cu tluk na tu bantuk simi cu i thin a ti. Thangei lomi nu te nih din a ti. Lo diam. Meikam ah zan khuadei te ṭhutpi ko cu. Hri hri zong an hreng lo. A zei zong ti lo. A dih ko. Zei nih dah ma cu pa cu a tlaih te cun nungak nu nih a ngeihmi dawtnak kha a cel bak lo i cu tluk i khuapi ṭhio dih pa cu a darling nih Makha kha dawtnak nih mi a thlen ding si. Amen. Hi tluk mi bon lo kan si na hin Jesuh ah khan dawkaw zumhtlak in Bawipa na kan cohlan cu. Hallelujah. Hallelujah. Zumh na tlak caah zumhtlak in Bawipa nan co lo e. Jesuh ah khan zumhtlak in cohlan na si cang ca tu ah Pa nih mifel in an hmuh caah na fel ve awk si lo maw ti tu khi Khrihfa nun cu si. Hallelujah. Jesuh ah na dirhmun hi i philh hlah law sualnak a khatmi vawlei ah hin teinak nun amah nan pek ko lai ti hi pakhatnak ah atu tan hrawmh kan duhmi hna hi in him in Christ tinak te lawng ka thim i Jesuh ah Khrih chung ah amah chung ah ti umnak lawng ka chimmi khi si. A dang kha cu ka vun lonh tak i a tang kha ka vung ṭum lai i caang thumnak kha vun kal ta rih hmanh. Jesuh Khrih ah zumhtlak a simi nan sinah ca kan kuat hna ti. Pathian kan Pa le Bawipa Jesuh Khrih sin a rami velngeihnak le daihnak cu nan dihlak cung um ko seh. Caang thumnak kha van ah thlarau thluachuah phunkip he Khrih ah thluachuah a kan petu kan Bawipa Jesuh Khrih le a Pa cu thangṭhat si ko seh ti. Jesuh Khrih ah khin van thluachuah vialte kan nih cu pek kan si e ti. We are blessed in Jesus Christ with heavenly thing. Van thluachuah thlarau thluachuah vialte he Jesuh ah thluachuah vialte a ngei dihmi kan si. Hallelujah. Jesuh ah hin ngei lomi zeihmanh na ngei lo. Adam tahchunhnak ka vung kir ta lai i tuu chungah Adam ai rawn tikah tuu sinak vialte kha Adam nih a ngeih bantukin Jesuh chungah na um tikah Jesuh nih a ngeihmi vialte kha nangmah ta dih an si. Jesuh cu van le vawlei a sertu, zeizong vialte a ngeitu chung i na um cang nu cun Jesuh ngeihmi kha nangmah ngeihmi si. Jesuh ta kha nangmah ta si. Zeidah na ngeih lomi um ti? Hallelujah. Hallelujah. A caan ahcun vawlei ah hin kan kut te hna a zonak he kut zo ka ti duhmi cu a herh lo i hmar ngai mi thil te hna lak te hna zeidah si te cun kan thinlung a sifah ca si cu. Kan thinlung hi a hmasa bik ah a rum tak a hau. A tak i kan rum hlan ah hin Khrih ah mirum kan si le zeizong vialte thluachuah ngeimi kan si hi kan i hngalh ding hi a biapi taktak mi si. Jesuh Khrih ah ngei lomi zeihmanh ka ngei lo ti hi philh hlah bak law vawlei ah na nun hi ai dang hrimhrim lai. Mi na hngar ti lai lo, mi chaw na hngar ti lai lo, aw mi ta kha lak duhnak thinlung a tlau dih bak lai. Zeicahtiah cun Jesuh ah zeizong vialte a ngeimi na si nei hngalh a si ahcun na nun hna ngam tuk lai. Cu nih cun teinak le hnangamnak chungah lam an hruai lai. Hallelujah. Zei he dah kan i lawh te cun mirum tlangval a vami nungak he kan i lo. Mirum tlangval a vami nungak he tahchunhnak ka vun lak lai. Hikan kan nih cu mi harsa lawng te kan si hei ti ko usih tahchunhnak si caah. Hikai nu kha hikai fanu le vialte hi mi rethei fa kan si ti khan hei ruat ko usih. Khattelei i ṭhumi vialte hi mi khuasa kho mirum fa lawng te an si khin hei ruat phot hna usih law. Hika lak i kan fanu le pakhat khat nih khika lak i mirum fapa, rocotu fapa, mirum bakmi fapa na vat a si siah cun a nupi na si ni thokin kha fapa nih a ngeimi vialte kha na zei dah si ti cun na ta lawng te si. Makha na vatmi pa a fapa i a pa kha an monu na si hnuah ka pa kan vok te hi na ka pe kho hnga maw, cycle te hi na ka pe kho hnga maw tiah hal hau ti lo. An ngeihmi vialte kha na ta si dih. Nu sining law kan i ngazak bak lai ka timi cu va vun ngeih i a thaizing i dum i chawh i kan dum kan vok kan ar nan ti ve mi hi nan ning a zak ve lo maw ka ti mi hi a cu nan nih ka duah te le a cin zong rak cin ve lo a zei zong rak tua ve lo vun ṭin va vun ngeih le cangka te inn tawh vialte kha fapa le nupi le cu kan in ṭih ṭung hna cu mu. Kan in ṭih na tawh vialte nawlngeihnak vialte kha vun ap dih. Na neh na ngai tel bak lomi inn le lo le vok le ar le vei vialte kha a duh paoh in va na vun ngeih a thaizing bak in nawl na ngei dih i na thlen dih. Bizu kha khin na ṭhial, cabuai kha khin na thlak, na thlen dih. A a va mak ve. A thaizing bak i ka nu kan vok he na vun ti, kan ar na ti, zeitik ah dah na cawk? Ma khi khi va ngei ning law khi cu a thaizing kip tu rumro khan cun kan vok kan inn ti hi cu ka chim ngam deuh ruang halo ka ti. Ni a tam deuh hnu tal ah khin fa pakhat hrawng kan ngeih hnu tal ah khin ka chim hnga te ka ruah. Sinain nan chim ve lo ah khan cun nan vale kha kan ai puang tuk. Kan ngeihmi kha kan ta na ti lo cun kan buai cang ma kha. Amen. Zeihmanh a ṭuan lomi nupi kan in ṭhit hna i kan ngeihmi vialte kha vialte hei ti ko tahchunhnak si caah kan ngeihmi vialte mirum chim khin ka vun chim lai. Motorcycle, ar, vok, satil zei kan ngeihmi vialte kha kan in ṭhitmi hna fanu nih a thaizing bak khan ka ta si tiah na ti lo ahcun va ngeitu pa nih na aw kha ngaih i atu hi lungtak in a ka va lo ti kha a ti colh a ngaih a chia. Na cin na thlak lomi, tha na rak chuah lomi thil vialte nan i um sin bakin ka ta kan ta na vun ti tikah khan nan vale kha kan i nuam tuk. Kan inn na vun ti ah khan a thli ten kan lu kan rak. Oh, maka kha nu le va i a phung a si. Nu le va phung a si. Rocotu fapa kha na vat cang hnu ahcun rocotu na vatmi fapa i a nu le pa nan ngeihmi vialte kha pakhat tete in hal hauh ṭung lo. A ngeihmi vialte kha pei na ngeihmi si dih cu. Nang na rian cu nan pa lungton tu kha i zuam law, nan pa mitlung te kha i zuam law, nan pa nih a ngeihmi vialte khan pek dih le sik vialte lakah nuam cemmi sik kan vun chim hna lai. An pa nih an nu kha kha dawr ah kal usih ti. Zei kan ti lai ti. Na hngawng a lawng he. An nu cu fim ai um ko seh. Ra ko. Makhai sui ṭhi kan cawk piak lai ti duh lo ra ko ti duh lo i sik kha sik vialte lakah nuam cem sele khan tuk sik kha cu a nuam tuk. Sinain a ṭha bak lo dingmi nupi seihkui in khan ka vun chim lai. Zan khatnak vun um, a zarh hnih, kum thum, kum khat vun um i kan pa tu hi kan zoh kan zoh lengmang i mu kum hnih chung kan um cang. Sui ṭhi kai oi lo na hngalh ko. Ka hawile vialte nih amah na va cun na van ṭha tuk, sui ṭhi an ser lai, tunbul an ser lai na ti. Atu tiang zeihmanh na hngalh lomi zeitik dah kan kal lai ti. Ihnak cung i thil cawk a hauh pengmi nupi na si ahcun Pa pawl cu kan kuttum kha kan cal ah kan chuan i aw susui nakin memen ka rak ṭhit deuh awk si tiah kan i ngaihchih colh. Ka chim duhmi cu va ngaihthiam kha thazaang pek kan duhmi hna si. Va na ngaih tikah va ngaihthiam cu biapi tuk. Nang cu va na ngeih cang hnu cun nan pa lungton bak kha i zuam law nan pa mit kha zoh law nan pa ai lawmh paohpaoh cu nan pa kha sal ai cang. Amen. Amen. Nan pa lungton na thiam paoh cun pa thamtham cu hermi paoh kan in cawi piak dih ko nan mah hmanh kan in cawi hna lai si. Lai lei in ka chim ahcun lo in an hung tlung i chun i tlak lo thlawh bu ah khan thing an pa nih thingtan vun put. An nu cu fim tuk ei kan pa nau no kan ngeih lio ca pei si ko cu chun i tak lo na thlawh a thing no in put pa ri pu ti hlah na keng fak lai na kan dawt lo dok ka si na ba tuk nau a tla in keimah nih thing ka hlam te ko lai tiah rak dong law thaizing cu tan hnih ṭhuat le ai se a cung pa aw na ka dawt lo bia si e chun ni tlak rian na ṭuan dih bu hnu i lo lam tlun pa i thingtan nih phorh cu ka zaang na fak tuk ka nau a no ri ca se nau a tla cun keimah nih ka hlam dih lai tiah ti law thlo law rak lawm law thaizing kha kan tum phorh makha pei si ko cu cu si lo i tan khat min phorh i upa pi put ah put ko awk put lo ah put lo ko awk tiah na ti ahcun a vuak lai thaizing kha lawng hlok bak in a hung lai. Va nan ngeih tikah nan pasal le lung nan ton khawh hna paoh ahcun nan vale hi sal ah dawkaw kan i can nan mah rian hi kan i nuamh bik cemmi si. Kan in renh hna lo nak hi nan fim lo ca pei si ko cu. Atu cu nu le va kong ka chimmi song tahchunhnak ah ka lak bia ka si. Jesuh nupi kan si. Amah chungah kan um caah hin Pathian hi thil hal len ti hlah. Na hal deuhdeuh poah ah van thluachuah tawh kha kuang chungah hrenh kan dih na si na hngal maw? Amen. Amen. Jesuh ngeihmi vialte na ta dih a si. Sinain ngeihmi na ngei ko nain an cawkpiak taktak lonak a ruang hi Jesuh he nan i um sinin damnak na hal colh, thluachuah na hal colh, zeizong vialte ti cawk lo, lunglawmhnak zong chim loin hal lawngte, hal lawngte, cangvat bantukin Pathian kha na hal peng i Fapa Jesuh hmanh pek hnu ah zeidah hal awk um ti? Jesuh ah zeizong vialte na ngeih hi na hngal lo maw? Amen. Amen. Kei thil ka hal lonak a sau tuk. Thil ka hal ngam ti lo. Fapa ngaihchun hmanh a kan pek ahcun zeidah pek sian lo na kan um mi ti lai ee. Hallelujah. Fapa Jesuh Pathian hi fapa ngeih ahcun a sifak dawkaw. Kei fapa pahnih Pathian a ka pek na Pathian cu fapa pakhat lawng a ngei. A ngeihmi te kha a kan pek. Fapa dang a ngei ti lo. Reserve a ngei lo. Cu a fapa ngeihchun a kan pek ahcun a mawṭaw ṭuktak, a inn ṭuktak, a ngandamnak ṭuktak cu Pathian caah sian lo ding ah khin maw na ruah? Zia kan pek lo te cun na va a simi na umnak Jesuh kha pei a mitlung na zoh lo i aw ka pasal nih hin zeidah duh ti hi na rak zoh tawn lo caah van thluachuah vialte hi a tawhbawr pin kin piak na sinak si ko cu. Amen. Tahchunhnak ka van chim lai nu le va he nupi hei ngei law lo na kal kar le rian na ṭuan kar paoh ah khan nan kuang tawh rak la in phaisa la i nu le pa kua pengmi nupi ngei law tahchunhnak ah company na kal lai rianṭuan na kal lai tawh kha nan nu maw na ap lai maw na thuh tak lai Tha tein chim u. Rian nan ṭuan kar i phaisa thli tein la i inn lei nu le pa a thli tein kuat a hmangmi nupi ngei law rianṭuan na kal lai tawh kha ma maw na pek tak lai maw na thuh tak lai? Thuh ko la. Ah, na thuh hmanh ah khan vawlei cung a tang bik ah thuh ding si. Nupi ṭhalo pei si cu kha bantuk Jesuh nupi kan si lo ding hi a biapi tuk. Amen. Nan aho bantuk nupi le pa le khe dah va le nih kuat an duh si. Eh, va kan ngeih tikah hin nupi le nih va le chung bak hi ṭanh ding si. Va le nih nupi chung le kha ṭanh piak ve ding si. A cikal khin i ṭanh piak ding si. Pa nih Eh, ka dawt te, na nu le na pa an re thei. tuk i anmah kua hna usih ti awk si. Nu nih e um ko sem ko seh ka nu le ka pa na nu le na pa tu kan tar deuh te khan i check lo law amah kan kuat amah kan kuat te khan i check lo law innchungkhar kha cu fek chin lengmang le nan pa hngalh bu tein thil na tuah si ahcun zeitik hmanh ah tawhthuh kanhmi na si lai lo. Innchungkhar khar tahchunhnak ka vun lak bia ka si. Pa hi na pianthar le cangka tein dam ruah Jesuh na co i thluachuah hmuh ruah Jesuh a zulmi na si ahcun kha bantuk minung kha van thluachuah tawh vialte lak i vanmi lak i a ṭhawng bik kha thuhter ding si. Amen. Amen. Sinain Jesuh ah zeizong vialte kan ngei ti na hngalh si ahcun nan pa a simi mitlung te kha zoh law Bawipa kei cu na ngeihmi vialte hi ka ta an si dih. Ngeih lomi zeihmanh ka ngei lo i zeitik ah dah zei na ka pek lai ti zong khan nangmah nih na hngalh dih ko. Motor ka ka herh na hngalh nain a cawk caan nangmah na hngalh dih. Nangmah nawl bang si ko seh. Inn le lo kong zong ah siseh, ram thumnak kan la ko lo kong zong ka pa nangmah nih nawl na ngei dih. Nangmah nawl siseh tiah nan pa a simi Jesuh ah khan i hngat law amah nih khuan khan piak le zaangdam tein na kal awk si. Hallelujah. Hallelujah. Kei cu ka zawt hmanh ah damnak ka hal lo. Ka zawt zong a damnak ka hal lo. Zeitin dah thla ka cam ti cu ka pa ka zawtmi na hngalh, ka in khawhmi na hngalh, ka in khawh lomi na hngalh i damter caan na hngalh, nangmah nawl siseh, nang cu um sertu na si, kei tlak ka si, nangmah nawl siseh, amen. Ma cu cu mizaw caah ka thlacam si. Bawipa, atu hrimhrim ah ka zawtnak hi la ko tiah Jesuh min in tiah kei thla ka cam lo. Ka pa, ka zawtnak vialte cung a nawl ngeitu Pathian na si. Hallelujah. Ka in khawhmi na hngalh, ka in khawh lomi na hngalh, zeidah ka herh vialte hi a theitu Pathian na si. Nangmah nawl bong si ko seh. Kei cu nangmah ta ka si. Amen. Na ka dawt tuk i kai lawm tuk. Amen. Dih ko. Nang na thlacam cu a turu ve aw. A ming he bak na chei. Thazaang pek kan duhmi hna cu Jesuh ah hin van thluachuah rel cawk lo a ngeimi kan si. Hallelujah. Voikhat cu Mirang pa kut kai tlaih cu pumh dih khan Mirang holh kan thiam nih chun cun God bless you tiah ka ti ta maw? Pathian nih thluachuah an pe seh ka ti. A ka lem cu yes he does a ti. Yes he does ti cu a ka pek khe ko tinak ka si. Amen a ti nemmam lo. Thluachuah in pe seh na ka ti hlan ah khan Khrih ah van thluachuah vialte a ngei dih cangmi ka si. Thluachuah dang ngeih awk le hmanh ti lo. Thluachuah tling tein ka ngei cang i ti khi si. Kha na kut kan vun tlaih ta hmanh lai. Bawipa nih pa in siter seh. Sullam a ngei ma? Sullam a ngei ma? Bawipa nih pa in siter seh ti cu sullam a ngei ma? Ziah ngei lo zeidah si cang? Pa si cang. Pa si cangmi kha Bawipa nih pa in siter seh. Pa vialte kha Bawipa nih pa in siter hna seh. Sullam ngei ma? Nu vialte kha Bawipa nih nu in siter hna seh. Sullam ngei ma? Ngei hlah. Bawipa nih thluachuah in pe hna seh ti hi Bawipa Jesuh ah khan zeidah kan ngeih dih cang? Thluachuah vialte kan ngeih dih cang. Bawipa nih thluachuah in pe hna seh ti maw ṭha deuh? Thluachuah kan pe duh kan Pathian a min thangṭhat ko seh ti dah ṭha deuh. Cuai rak thlai tawn u ti hi hrawmh kan duhmi hna si. Amen. Kan umtu hi talawng sa he pei kan i lawh hi. Zeihmanh ngei lo he pei kan i lawh hi. Va ngei lomi mo bantuk pei kan si hi. Va tong lomi bantuk pei kan si hi. Kan nun hi a ro a car hi teh Jesuh ah zeizong vialte a ngeimi kan si pei. Kan rak i hngat lo caah kan lung a leng peng, kan tha chia peng, mah ca pei hri kan i awk i kan thih peng nak si cu Jesuh an dirhmun nei hngat lo caah si. Amen. Kannih cu tlak kan si, Pathian cu umsertu si. Rawl loin thi kha Bawipa nih a rem a ti si le Bawipa rawl lo i ka nunnak liam ning na ti ahcun kei cu nangmah ta ka si, nangmah nawl si ti law an thihter hlei lai lo. A program a si ahcun Bawipa rawl ka pe na ti zongah na thi ṭhiamṭhiam lai. Jesuh Khrih ah van thluachuah vialte pek ciami kan si i hngalh buin mirum lakah i chok tuah hna usih. Amen. Mi mawṭaw, mi dawr, mi thilri na hmu ah hin hngar nemmam hna hlah. Jesuh ah anmah nak in let tam tuk a ngeimi na si. Hallelujah. Hallelujah. Maw Efesa khuami hna, mirum tampi lakah, siasal biami hna tampi lakah nan tlon len lio ah hin Jesuh ah van thluachuah vialte pekmi nan si maw? I philh lai u ci. Efesa khualipi chungah hin nunzia maw palh sual lai ci. Tarawng sa phun in maw mirum hna kut tangah ningcang lo in va nung lai u ci. Phaisa hmuhnak ah maw va i zuar sual lai ci. Jesuh ah zeizong vialte ngeimi nan si kha philh hlah u ti hna i Bawipa nih a tuah piak hna laimi thil in thazaang pek si loin Jesuh ah an ngeih ciami dirhmun in thazaang a pek hna. Hallelujah. Oh, Paul le Paul nih chimmi Pathian bia hi a sunglawi taktak. A tang pathumnak ka vun kal lai i oh kha sorry si pahra tling deng i ka vun ngol ah ṭha ko lo maw ka vun ngol ko lai zei ti awk ṭha hlah a zan khatnak si cutiang cun tuzan pahnih kan vun hrawmh hna i a caan kha khika khi ka vun zoh philh sual i a ruah zia vun ka thiam u la ti zei khom so thangzan ah kan vun pe ṭhan lai i ka vun fun lai i Pathian minung hna Jesuh ah hin mi zeidah kan si ti cun zumh kan tlak lo nan Bawipa nih zumh tlak ah a kan cohlan ca nai lawm ve lo maw? Amen. Hi tluk mi bon lo le tesa pho peng mi hi Bawipa nih zumh tlak ah kan cohlan ahcun kan i lawmh tuk awk si. Cu kan i lawmhnak nih cun Pa nih a kan hmuh bantukin vawlei ah nun ding hi Bawipa nih a kan duhsak mi si. Amen. Zumh kan tlak lai Bawipa nih zumh tlak a kan cohlan lai khi si loin zumh kan tlak lo lio caan ah khan zumh tlak in a kan cohlan caah kan i lawm tuk i kan celh bak lo i cu kan i lawmhnak tu nih cun zumh tlak ah khan a kan nunter. Hallelujah. Zeihmanh a ngei lomi kan si nain Jesuh ah van thluachuah vialte he thluachuah pekmi kan si caah na nun hi maw sifak nun in nung lai ci, mi thil na hmuh ah maw hngar lai ci, Jesuh nupi ve lo bong. Amen. Rocotu mo ve lo bong zia na lungput hi zeihmanh a ngei lomi bantukin na thinlung hi khua na sak. Ziah hmar na ngei, ningcang loin ziah hmar kan ngei lai e, ngei hlah. Kannih cu teikha ngei tein kan pasal hi van le vawlei a ngeitu, a sertu, a chung le leng i thluachuah vialte a ngeitu Jesuh a nupi kan si i hngalh ahcun vawlei ah hin teikha ngei tein kar kan hlan awk si lo maw? Hallelujah. Hallelujah. Trump khi a rum tuk ko lai ka zumhnak ah. A rum lai nan a tak va dap law phaisa na hmu lai tiah ka ruat lo. Ai ken lai mi cu bank khat ai ken lai tiah ka zumh, ka ruahnak sawsawh mo. Ka va palh si le va palh ko ning law. American system nanmah system zongah minung tampi nih ram thumnak nih an tak cungah phaisa ni ken tuk lo. Zeidah ni ken? Bank khat te ni ken i an bank khat chung tu khan million million in um i an phaisa voi khat hmanh hmu bal rua lo tiah ka ruah. Trump zong nih hin a phaisa hmu bal lai lo. A hmu lai tiah nan ruat maw? Ha? A phaisa ngeihmi vialte hi inn chung a hmu bal lai maw? Trump nih a hmu lai maw? Silo sile midang mirum deuh zong nih khan ta an phaisa ngeihmi vialte hi ban ah chuah din inn chung khat tein an hmu bal lai maw? An hmu bal maw? An hmu lai lo, ka hngal lo nan ka fiang cu. Zei lawng an dan hngal? An zumhnak in kan bank khat a um ko ti an hngal. An phaisa an hmu lo. Lakphak ti din ta a tlangpin man a ken, bek in man a ken hnga nan zumhnak ah. Trump nih hin lakphak ti din ah a phaisa hi bek pin ma mirum ka si tiah thin ai ken hnga. A si lai tiah ka zum lo ah. Ruahnak khan hei chim pah ko sila khua lei cu mu. Trump nih phaisa tampi a ngei nain a bank khat le na bank khat kha ai zei ai tia a zei dai dang, a pin number ai dang i Trump zong nih McDonald i coffee din ahcun amah zette lawng kha rin le amah zette kha chuak ko. Kan nih zong McDonald kan ding ve i kan din zette kha kan pek i kan i khat ko lo ma? Ni khat ko lo ma? Nan Trump tu nih khan tampi ka ngei tiah ai ruah caah mirum ah kan ruah. Nang nih tlawmte ka ngei tiah nai ruah caah misifak ah na cang si ko lo ma? Ha? A fiang te. Cucaah cun Jesuh ah tampi ka ngei tiah hngal lo mi zeidah na si? Mirum na si ko. Hallelujah. Mirum nih an phaisa vialte buri bek in an i vahpi ahcun anmah zong an thi lai, phaisa zong nih an in that hna lai. Jesuh na ngeihmi vialte Bawipa nih in tho seh law, voikhat ah in tho dih an nen that lai cu ta. Na. Thaithawh zan riah ca tete an tho hi a za ko lo ma? Hallelujah! Jesuh ah zeizong vialte a ngeimi kan si i hngal law nuam tin zing na thawh Hallelujah Bawipa ka ngandam. Atu ah hin RM a ting i ngeih i sizung kal lengmang maw na duh maw? Zeihmanh Bawipa nih a kan kenter theng lo i kal ve lo hi dah na duh tiah cun na i thim hnga dingmi cu a fiang ko. Pathian a rak ṭha tuk, a ṭha tuk. Zeizong vialte a kan pek dih. Amah belte kan kut cung i tam deuh a kan chuah le tlawm deuh a kan chuah zei cungah dah ai hngat tiah cun na puitling maw na puitling lo dah timi cungah hin tam deuh chuah le tlawm deuh chuah he ai dang. Ka fapa te kum nga a si lio ah nam har len te ka celhter bal lo. Nam har ka ngei. Mehpernak nam zong ka ngei, farcehnak nam zong ka ngei, lovahnak nam zong ka ngei, hreitlung ṭhaṭha zong ka ngei. Cu lo vahnak le hreitlung ṭhaṭha nam te ka ngeihmi kha ka fale an ngakchiat lio ka tonghter bal hna lo. Ei, tawng hlah, tawng hlah, tawng, nam tawng hlah. An hung upat hnu ah ka thlauh ti hna maw? Ka thlauh ti hna ma? Thlauh ti hlah kha ka fa khi nam tong um khi nam pi um khi hreitlung um khi na duhmi khi lak a zei cang a puitling cang. Cucaah cun Bawipa nih thluachuah Jesuh a kan pekmi vialte tlawm le tam a kan tho hi zei cungah dah muti te cun na puitlin tak paoh cun na puitlin zet le na ken khawh zet paoh in an tho lai. Hallelujah! Na no chung paoh cu an tho lai lo, na ngeih ko zongah an tho lai lo. Na puitlin deuh deuh paoh ah cun an tho lai. Na kutin phaisa tampi thluachuah tampi a takin vawlei ah kan tongh khawh nakhnga ding ca na zeidah si hau cun mi puitling na si a hau. Tutan ah hin phaisa tampi ngei u selaw biakinn a phan lomi zong tampi um khawh si ko hnga cu. Muisewa zong a tawngmi kan um ko hnga cu. Pathian hi kan bo ah a thei dih tu le kan lungput a thei dih tu si. Jesuh ah zeizong vialte kan ngei nain a tlacop le kanmah le kan kumrup le kan puitlin le tlin lo ning cungin thluachuah a tak in a kan chuahtu kan Pathian a si. Hallelujah. We are counted to be faithful. We are blessed in Christ Jesus. Kan zate a bia kan theihmi hmangin Bawipa nih thluachuah kan pe ko seh. Hallelujah.